Allah telah memberi kita roh yang suci, jiwa yang suci. Macam kertas putih yang sangat putih. Ya, lebih putih dari kertas putih, lebih putih dari susu. Allah bagi roh kita. Apakah kita nak balik bertemu Allah dengan hati yang kotor dan seperti mana kereta kita yang kita pinjam, tiba-tiba dia balik dengan kereta tercalak. Kalau kita sakit hati, bayangkan apa perasaan Allah. Aku cipta hang dengan roh yang sempurna, bersih, suci. Hang balik dengan kasrat. Hang balik dengan busuk purut. 5 purut 3 serangkai, buta purut tak ada akai. Sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Syams, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Hingga akhir ayat. Ayat pertama surah Syams, Allah berfirman, wasyamsi wadduhaha. Demi matahari dan cahayanya yang terang benderang, demi matahari. Wal qamari idza talaha, dan bulan apabila dia mengiringi. Wan nahari idza jallaha, apabila siang memperlihatkannya dengan jelas. Wal laili idza yaghshaha, apabila malam menyelimungi. Was samaa'i wa ma banaha, demi langit dan seluruh binaannya. Wal ardi wa ma tuhaha, demi bumi serta amparannya. Wan nafsi wa ma sawaha, demi diri manusia yang, demi jiwa yang sempurna. Wan nafsi wa ma sawaha, demi jiwa dan kesempurnaannya. Fa halhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah mengilhamkan sukmah kefasikan dan ketakwaan. Allah ilhamkan sukmah kefasikan dan ketakwaan. Qad aflaha man zakkaha, sesungguhnya berjaya orang-orang yang mensucikan jiwa mereka. Indeed, those are successful, those purify their heart. Indeed, the one who is successful will be succeed, those who purify their heart. Wa qad khama man dassaha, rugilah orang yang mengotori jiwa mereka. Saudara dan saudari yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, ini dipanggil surah Syams. Dalam surah Syams ini ada 8 kali Allah sumpah. Inilah satu-satu surah yang Allah sumpah 8 kali. Wal asr 1 kali. Wadduha wal laili idza saja 1 atau 2 kali. Wattini wazaitun wa turi sini 4 kali. Tapi surah Syams ini 8 kali. Yang terbanyak sumpah Allah. Why? Bila Allah sumpah maksudnya ini sangat penting. Bila Allah sumpah wattini, penekanan. Profesor Amka dalam tafsir Al-Azhar, Profesor Amka kata Allah sumpah dengan matahari. Allah membawa perhatian manusia untuk melihat matahari, kehebatan matahari. Tanpa matahari boleh tak manusia hidup? Sebab matahari merupakan sumber beberapa pembuatan makanan, tumbuh-tumbuhan. Satu contoh, Profesor Amka kata Allah draw our attention, Allah tarik perhatian kita melihat penciptaannya demi matahari. Kemudian Allah tarik perhatian kita demi bulan yang mengiringi. Bulan kita buat apa? Kita menghitung masa. 25 hari bulan masuk gaji. Kalau tak ada bulan, tak boleh hitung bila masuk gaji. Ini analogi yang paling senang nak faham. Orang perempuan datang bulan. Ini bulan. Ini bulan memainkan peranan. Kemudian apa Allah kata? Demi siang apabila menampakkan diri. Waktu siang kita buat apa? Kita berusaha. Kita cari rezeki. Allah draw the attention kita dengan siang hari. Apa fungsi siang hari? Kemudian Allah kata wal laili idza yaghshaha, dan malam apabila dia menutupi. Malam apa? Kita rehat. Ini satu nikmat Allah bagi. Malam kita berehat, malam kita beristirahat.
Rehat untuk seorang bujang, beristirahat orang berkahwin. Malam. Malamlah kadang-kadang berlaku banyak kejahatan. Tapi malam itu satu nikmat yang Allah bagi. Cuba bayangkan hidup kita tak ada malam. Cuba bayangkan hidup kita hanya malam saja. Bawa perhatian nikmat Tuhan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Nikmat Allah ada di alam untuk kita. Allah cipta alam ini sesuai untuk kejadian kita. Malam dan siang silih berganti, itu ada tanda-tanda kebesaran Tuhan bagi orang yang berfikir. Dan penciptaan manusia ini sesuai dengan alam. Allahu Akbar. Kita tak boleh duduk di Jupiter, di Mars, di Pluto. Kita sesuai duduk di bumi, dan Allah cipta bumi untuk manusia sesuai sangat. Kemudian Allah kata apa? Was-sama'i wa ma banaha. Demi langit dan seluruh galaksinya yang sedang berputar-putar, sedang bergerak laju, lebih laju dari cahaya, kata mereka. Bumi berputar 1600 km putaran dia. Boleh rasa tak kita dia putar? Kalau Allah bagi rasa, kerja tak boleh buat. Ceramah tak, kita asyik putar ya. Tapi rasa tak? Allah bantu dengan gravity. Allahu Akbar. Wal ardi wa ma tuhaha. Allah amparkan bumi untuk kamu bercucuk tanam, untuk kamu berjalan dengan tenang dan selamat. Cuba bayangkan Allah cipta bumi macam ni. Boleh? Binatang pun tak boleh hidup. Allah amparkan bumi. Kemudian Allah kata, wan nafsi wa ma sawaha. Demi jiwa dan roh yang sempurna. Yang Nabi kata apa? Setiap anak Adam itu dilahirkan dalam keadaan fitrah bersih. Kedua ibu bapa lah yang mencorak kehidupan mereka dalam akidah mereka, pahaman mereka. Asal jiwa manusia itu bersih, roh manusia itu suci. Kemudian Allah berkata, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dia menghilangkan dua jalan. Satu adalah jalan fasik, jahat, jalan dosa. Dan satu lagi jalan takwa, jalan pahala, jalan kebaikan. Beruntung bagi mereka yang mensucikan jiwa mereka. Siapa kata ni? Bukan saya kata, bukan majikan kata, bukan menteri kata, bukan Perdana Menteri kata, bukan Parlimen kata. Allah Rabbul Jalil Jalaluh, Allah Al-Qudus. Dia kata beruntung bagi mereka yang mensucikan jiwa mereka. Those who purify their heart, they will be succeed. Dan Allah sambung, wa qad khaba man dassaha. Rugilah, celakalah bagi mereka yang mengotorkan jiwa mereka. Pada hari kiamat Allah sebut manusia akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa peri pentingnya? Kenapa Allah sumpah 8 kali? Kenapa peri pentingnya penyucian jiwa? Why is so important the purification of the soul, the heart? Why? Pada hari kiamat Allah sebut dalam Syura ayat 88, chapter 26 verse 88, Allah sebut, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allahu Akbar. Ingat ayat ni? Cuba apa ayat ni? Bila mai rasa penyakit riak, nak tunjuk takbur, bangga dengan pencapaian kita, gelaran kita, status kita, cepat-cepat kembali kepada ayat ini. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari tidak ada berguna harta benda dan anak-anak mereka. Pada hari harta benda dan anak mereka tidak sedikit memberi pertolongan kecuali yang mereka datang menghadap Allah dengan hati yang sejahtera. Saya mau kalian ingat at least ayat ini. Pada hari kita bertemu Allah, tidak ada manfaat, tidak ada guna anak pinak dan harta, melainkan yang datang dengan hati yang salim, yang bersih, tenang. Pada hari harta kamu tidak akan menolong kamu. Pada hari anak pinak kamu tidak akan tolong kamu. Pada hari status kamu tidak akan tolong kamu. Pada hari pengikut kamu tidak akan tolong kamu. Pada hari kekayaan kamu tidak dapat tolong kamu. Pada hari yang nama kamu di dunia tidak dapat menolong kamu. Melainkan mereka menghadap Allah dengan hati yang tenang, salim. Seperti mana imam pagi tadi tahajud dia membaca surah Fajr, di ayat itu, di ujung ayat itu, ya ayuhan nasu
mutma'inna irji'i illa rabbik radiyatan mardiyah. Wahai jiwa yang telah mencapai makam tenang, mari. Hari ini kita, saya dan sahabat-sahabat banyak memberi penekanan kepada luaran. Pagi-pagi kita kena mandi kan? Pagi-pagi kalau kita nak pergi kerja, mandi tak mandi? Kalau tidak, bau busuk. Orang lelaki simple, dia mandi, dia gosok gigi, dia mandi, dia sikat rambut, dia main. Orang perempuan ekstra, dia mandi, dia pakai bedak ini, bedak itu. Dia bawa eyeshadownya, apa shadownya, tepung gandung di kiri kanan, bagi nampak segak, lipstick. Betul tak? Salah ke tak salah? Tak salah. Tapi dia emphasize itu. Tapi apakah Allah nampak itu? Nabi SAW bersabda dalam hadis, Allah tidak melihat rupa paras kamu dan pakaian kamu, tapi Allah melihat hati kamu. Banyak hadis. Tapi kita buat apa? Pagi-pagi mandi semua gosok. Itu basic. Tapi extra ada. Orang perempuan terutama sekali dia kena pakai eyeshadownya, lip shadownya. Tapi bagus, cantik. Sesuai untuk suami lihat. Mata memandang sejuk. Tapi over sangat. Setengah jam mereka jaga macam mana lipstick terlepas ke daripada border lain. Tepung itu okey ke. Mereka panggil maskara. Dan saya dimaklumkan kos untuk mereka jaga muka mereka saja RM1,000 minimum. Gaji kalau RM2,000, RM1,000 pergi masuk ke jaga muka. Itu orang perempuan. Salah kah? Tak salah. Brother tak kata salah. Tak salah. Tapi kita memberi penekanan. Tapi Allah tidak melihat itu. Allah tidak melihat itu. Allah lihat pada sekeping hati ini. Nabi SAW bersabda, dalam tubuh manusia ini ada segumpal daging. Kalau baik daging itu, baiklah seluruh anggota badan. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa itu? Apa dia ya Rasulullah? Qalbi, hati. Kalau baik hati itu, baiklah semua. Kalau hati itu bagus, baguslah. Dalam Sahih Bukhari, volume 1, hadis pertama, apa dia? Innamal amalu binniat. Dalam Islam, apa kita kerja buat dalam hukum fiqh? Kalau niat tak sah. Niat kita datang sini buat apa? Nak makan-makan angin? Kalau kita niat kita datang kena Allah, kita dapat makan angin juga. Itu sebab Islam dia penekankan niat apa kita nak buat pun niat. Nak kahwin pun niat. Pasal apa nak kahwin? Semua bermula dengan niat. Islam tekan pasal hati. Yang nampak ni di sini Allah. Tapi bertanya pada pagi ni yang mulia ni pada diri saya dan anda, berapa banyak persen kita memberi penekanan kepada pembersihan, penyucian dan make up hati itu? Make up hati itu bukan dengan maskara. Make up hati ini bukan dengan kalungan pingat dan darjah. Allah tak pandang. Tapi perlu untuk dunia. Sebagai jambatan saja. Bukan destiny. Sila hari bulan itu boleh bawa kita ke neraka. Wa na'udzubillah min zalik. Cakap terus terang pi. Takut. Hati manusia ni dia berbolak balik tiap-tiap hari. Berapa manusia yang miskin dia akan jadi kaya dia lupa Allah. Berapa manusia yang tak dikenali manusia tapi dia terkenal dia lupa Allah. Berapa manusia yang tidak istri tiba-tiba diberi istri dia lupa Allah. Allahu Akbar. Katakan kita ada satu kereta. Kita baru dapat satu kereta, contoh Mercedes-Benz baru, Volvo, Porsche, baru keluar dari kilang. Kita beli. Tiba-tiba kawan baik kita kata, mak dia dah meninggal dunia, bapa dia meninggal dunia di Kelantan. Emergency bus tarak. Kita berkata lah, nak pinjam hati. Berat apa baru. Tapi kawan baik mah. Kawan baik minta. Kita pinjam kereta kita yang kita sayang. Lepas 2 hari dia balik. Dia balik-balik. Cala sana, cala sini. Depan punya lampu pecah. Kawan baik ni. Apa perasaan kita? Sakit hati, very good. Apa lagi kita akan fikir dalam hati kita? Lepas ini tak bagi dah. Itu perasaan kita. Qad aflaha man zakkaha. Allah telah memberi kita roh yang suci, jiwa yang suci. Macam kertas putih yang sangat putih. Ya, lebih putih dari kertas putih, lebih putih dari susu Allah bagi roh kita. Apakah kita nak balik bertemu Allah dengan hati yang kotor dan seperti mana kereta kita yang kita pinjam, tiba-tiba dia balik dengan kereta tercalak. Kalau kita sakit hati, bayangkan apa perasaan Allah. Aku cipta hang dengan roh yang sempurna, bersih, suci. Hang balik dengan kasrat, hang balik dengan busuk purut. 5 purut 3 serangkai, buta purut tak ada akai. Kita manusia ada sifat itu. Dan
Kenapa hati kita yang suci murni ini terjadi kotor? Kenapa? Sebab kecintaan kita kepada dunia. Nabi SAW bersabda, punca segala kerosakan adalah kerana kita mencintai dunia. Melampaui batas. Mencintai dunia boleh, tapi kita melampaui batas, dia menjadi racun. Nabi kata apa? Punca segala kerosakan itu adalah kerana mencintai dunia ini. Dan itulah Nabi tarbiyah para sahabat untuk mengenal erti dunia ini. Dunia ini adalah sekadar musafir. Ketika Nabi SAW merajuk dengan dua isterinya dan pergi dan duduk dalam satu bilik, Nabi merajuk dengan isteri secara dia akan tinggalkan mereka. Merajuk Nabi macam tu, bukan macam kita marah maki isteri kita. Tapi tak, Nabi merajuk, Nabi tinggal pergi duduk satu bilik atas. Tak ada apa. Mungkin satu kain, mungkin satu jaya. Berita ini sampai kepada bapa mentuannya, Sayyidina Umar. Kenapa bapa mentuannya Sayyidina Umar? Sebab Nabi kahwin dengan Hafsah. Yang bagi hal ni adalah dua isteri, Hafsah dengan Aisyah radhiyallahu anha. Masya-Allah, mereka mulia. Dan sahabat Nabi seorang tu dia jaga pintu. Dia kata dia nak jumpa Rasulullah, dan sahabat Nabi yang jaga pintu tak bagi. Sampailah Umar kata kepada Nabi, aku datang bukan untuk membela anakku Hafsah, tetapi untuk defend Nabi. Baru Nabi izin naik. Bila dia sampai dia tengok Nabi punya badan belakang ada calar tikar tamar. Ketika itu Umar menangis. Ya Rasulullah, Kaisar Romawi dan Parsi duduk di tilam dan tidur di telang empuk. Engkau ya Rasulullah. Ketika itu Ramli bersabda, ya Umar, kamu tidak erti lagi kah? Ini dunia untuk mereka, kita ada di akhirat. Baru Umar cool down. Nabi SAW bersabda di Madinah, ketika Nabi berjalan, Nabi jumpa bangkai keldai. Dan para sahabat ada di tepi Nabi. Nabi kata kepada sahabat-sahabat, maukah bangkai keldai ini ya sahabatku? Mereka kata, tak nak ya Rasulullah. Nabi sambung, itulah dunia. Dalam hadis atau mafhum lain, tak silap saya Nabi bersabda, kalau dunia ini ada nilai setitik air di sisi Allah, ataupun dunia ini ada nilai satu sayap ekor nyamuk, Allah pasti tidak akan memberi air ini kepada kafir. Kalau nilai dunia ini ada nilai sayap nyamuk, Allah tak akan bagi. Ini saya tak tahu kesahihan dia, tapi saya pernah dengar. Yang lain yang sebut tu saya. Nilai dunia ini tak ada nilai. Tapi hari ini semua kita gaduh pasal apa? Ada pernah kita gaduh pasal akhirat? Ada pernah kita gaduh nak main saf depan? Di masjid kita pergi nak duduk saf depan, gaduh. Ada kita gaduh nak jadi imam? Tak ada. Masjid kita nak duduk di belakang. Tapi konsert kita mampu bayar 500 nak duduk depan. Bola sepak kita nak di grandstand. 60,000 penonton boleh gaduh, boleh bakar stadium pasal satu bola. Dunia. Hari ini umat Islam gaduh pasal satu kursi. 7 parti gaduh satu kursi. Semua nak jadi Perdana Menteri. Dunia kan? Nabi SAW sabda lagi, kalau kita celupkan jari ini, nampak jari ini? Nabi SAW bersabda, barang siapa kamu celupkan satu jari ujung ini ke dalam lautan dan tengoklah apa di ujung jari ini, satu titisan air, betul? Itulah nilai dunia. Berbanding dengan akhirat, yang lautan itu akhirat, yang titisan air ujung di jari ini, itu nilai dunia, kata Nabi SAW. Nabi tarbiyah. Nilai dunia ini adalah celupan ujung jari dalam lautan, diangkat, di ujung jari itu ada satu titisan air. Itulah nilai dunia berbanding dengan akhirat yang lautan itu. Itu sebab
dalam perang Tabuk. Nabi minta infak, Nabi minta derma. Ada sahabat bagi 20% hartanya, ada sahabat bagi 30%, Sayyidina Umar bagi 50% harta. Tapi bila datang Abu Bakar As-Siddiq, dia korbankan 100% hartanya. Sehingga kan Nabi bertanya, sehingga kan Nabi resah, "Ya Abu Bakar, apa yang kamu tinggal untuk anak istri?" Abu Bakar menjawab, "Aku tinggalkan Allah dan Rasul." Ini manifestasi pemberian Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu merupakan manifestasi atas hadis yang asal itu. Nilai dunia ini di sisi Allah adalah setitir air dari lautan yang luas. Dan lautan luas itu akhirat. Abu Bakar korban semua. Dia tahu dia tak akan rugi sebab dia akan untung di akhirat. Kalau kita cerita pengorbanan sahabat dengan harta mereka, kita di dunia hari ini, we are nowhere. Bayang depa pun kita tak dapat. Sahabat Abu Dadar korbankan 700 pohon tamar dengan rumahnya, dengan air matanya di Taman Madinah untuk dapat satu pohon di syurga. Sehingga anak istri redha dengan pemberian harta kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak istri kita redha kalau kita korban harta. Sila hari bila dia minta cerai, tapi istri para sahabat redha. Dan mereka kata, what a bargain, what a business. Sebab mereka semua kenal nilai dunia dan nilai akhirat. Sama kita dah. Allah kata apa? Qad aflaha man zakkaha. Beruntung bagi mereka yang mensucikan jiwa mereka. Suci daripada apa? Suci daripada adas kecil, adas besar, itu fizikal. Penyucian jiwa. Mau tak mau, hati manusia memang ada penyakit. Apa belakang itu? Tolong baca saya. Riak, menunjuk satu penyakit. Go one by one. Riak. Nabi SAW kata apa? Riak itu umpama seekor semut hitam berjalan di atas batu hitam di kala malam. Orang tak nampak. Pakai kopiah, pakai sorban, pakai ini janggut, nampak macam alim. Belum tentu di sisi Allah dia alim. Orang yang hebat, qari, pendakwa yang hebat. Di dunia orang puji, hebat. Bila sampai akhirat, Allah campak dia ke neraka. Dan dia akan kata kepada Allah, "Saya jadi qari kena kamu." Allah kata, "Kamu penipu." Ada pendermawan yang hebat bagi harta, infak harta semua. Dan dia akan kata, Allah akan tanya, "Kenapa kamu infak?" "Kenapa kamu?" "Allah, kamu penipu. Kamu berinfak supaya kamu digelar pendermawan oleh masyarakat." Mai seorang syahid mati kerana Allah, mati dalam peperangan. Dan Allah akan tanya, "Kenapa kamu mati syahid?" Allah tahu, tapi Allah sengaja tanya, "Saya mati kerana kamu ya Allah." Tapi Allah kata, "Kamu pendusta. Kamu hendak dikenali sebagai pahlawan yang mati untuk kamu hendak dikenali." Ini jaga. Bila orang dah jadi public figure, orang jadi pendakwa, orang jadi, ini penyakit boleh ada. Tambah-tambah dengan ada Facebook, ada social media, sikit-sikit nak upload. Ada penyakit. Ya'udzubillah min zalik. Kemudian apa lagi? Hasad, dengki. Tak boleh tengok orang berjaya. Jangan pergi jauh. Jangan pergi jauh, bukan ada harta pun. Dia tengok dalam Facebook kita ada banyak like, dia tak boleh tahan. Dia tengok kita main Facebook ada banyak like, dia tak boleh tahan. Dia kena cari kita main kesalahan. Dengki. Nabi kata apa? Hasad dengki adalah umpama api yang membakar kayu. Maka hasad dengki itu membakar pahala kita. Kita solat, kita tahajud, kita haji, kita derma, kita puasa, kita zakat, sia-sia. Dia angus bila kita hasad. Dengki. Lagi apa lagi? Ujub. Hebat aku. Aku hebat. The moment kita sudah rasa kamu hebat, poci, kita jadi zero di sisi Allah. Selalunya kita kena rasa zero di sisi Allah, jangan jadi hero. Di sisi manusia nak jadi hero silakan, tapi di sisi Allah the heart must be zero. Kita tak tahu amal-amal Allah terima so far.
Kita nampak hebat, kita buat itu, kita buat ini, kita buat ini, kita buat ini, negara mana, negara mana, pipi saya kosong. Saya lagi terus usung beg, usung buku berat dari Afrika ke Malaysia, Malaysia ke London, London ke Jepun, usung beg. Berat lah masa usung. Saya masih hari ini, saya teringat lagi di Derman, saya usung buku-buku nak main ke IPS saya. Berat. Cuba bayang saya sampai di akhirat Allah kata zero. Mana saya punya perjuangan? Habis. Selalu kita pasrah dengan Allah. Kita tak tahu mana satu amalan Allah terima. Lagi apa? Takabur, sombong. Baru pendakwa NGO, satu NGO dah sombong. Nak kontak pun susah. Sengaja buat tak mau jawab telefon. Ada, bukan tara. Kita kontak nama jom kita usah sama tara. Rasa terancam. Rasa kedudukan mereka terancam bila saya telefon dia, Pak. Ini saya dah kata betul, realiti. Sengaja tak mau. Orang agama tak mau jawab telefon. Faham dah, bukan orang politik. Kadang-kadang orang politik jawab telefon saya. Orang agama sengaja tak mau jawab. Nak minta usaha sama. Tak mau, dia ada ego. Dan kemudian kita minta, nak bagi susah. Tarik tadi. Urusan agama. Lagi apa? Adu domba. Bawa cerita dia ni, pergi ke cerita dia tu. Ni, Malik. Firdaus cakap macam ni tau. Kemudian, pergi ke Firdaus. Malik cakap macam ni. Ini antara golongan yang Allah sangat benci di akhirat. Dan Allah tak mau pandang mereka. Berapa kali berlaku dalam IPSI? Staff-staff. Itu sebab very hati-hati cara sampai mesej. Dia boleh jadi adu domba. Dan adu domba Allah benci. Allah tak mau tengok dia di akhirat. Lagi apa lagi? Kedukut. Terlampau kedukut pun tak bagus. Kedukut boleh. Tapi jangan terlampau kedukut. Bila terlampau kedukut, dia menghitamkan hati. Satu cara nak bersih hati apa dia? Siapa boleh bagi tahu? Satu cara yang sangat baik, sangat berkesan untuk membersihkan hati apa dia? Sedekah. Sedekah dulu. Pasal apa kita sayang mah, hati itu sayang sama dunia mah. Itu sayang katlah. Baru zikir. Baru boleh rasa. Lu deket zikir. Subhanallah. Subhanallah. Harta saya berapa? Di kamera ini ada berapa? Subhanallah. Subhanallah. Ini harta saya. Anak cucu saya. Subhanallah. Subhanallah. IPS saya tak dapat. Dakwah tak dapat. Masjid tak payah. Subhanallah. Subhanallah. Lagi ada apa belakang? Abida. Ada lagi? Banyak. Fitnah orang. Mengupat orang. Ini penyakit. Semua orang ada penyakit ini. Kita kadang-kadang sakit hati dengan orang, kita mengupat. Betul. Bahaya. Sebab antara banyak dosa yang kita akan bawa bankrupt di akhirat adalah mengupat, mengata orang. Sebab orang yang mengata tak ada hak untuk mengata, dan dia mengata itu dia tidak berhak untuk mengata, di akhirat nanti pahala dia akan transfer kepada orang dia mengumpat. Kalau tak cukup, dosa dia ditransfer ke kita. Mau kata macam solat, berjuang 20 tahun, 30 tahun di IPSI, tiba-tiba pisana kita bagi ke orang. Tambah-tambah kita bagi ke orang yang kita benci. Tak berbaloi langsung. Itu sebab saya selalu pesan, kita kena beli kostek 50 sen, lebih besar dari kostek itu, lekat pound. Mas. Mas pun boleh cakap lagi. Ini pistol pound. Kau boleh cakap. Mau cakap buka. Ada apa? Nak bayar bil, mau pergi bank Islam, itu saja. Contoh. Pasal lidah badan binasa. Nabi SAW bersabda, Allah memberi kejaminan syurga kepada satu golongan manusia. Allah SWT menjamin, Nabi kata, aku jamin syurga bagi kamu bila kamu boleh menjaga dua daging antara dua rahang. Nabi kata apa? Saya jamin syurga bagimu kalau kamu boleh jaga dua daging antara dua rahang. Apa dia dua daging itu? Satu lidah antara dua rahang dan satu di tengah-tengah di antara dua paha. Apa dia?
Kalau hampa boleh jaga lidah dan kemaluan, saya jamin syurga. Kalau bawah boleh jaga, atas silap hari bulan tak boleh jaga. Ini lidah yang tak bertulang lebih dahsyat daripada ini pisau. Lidah yang mengumpat, lidah yang fitnah, lidah yang mengata. Allah selamatkan kita lah dan memberi kekuatan untuk kita tidak mengumpat. Nak cakap direct. Nah, begitu direct. Dan macam mana nak bersihkan penyakit ini? Pertama, sedekah. Kedua, zikir. Ketiga, bermujahadah. Bila mai penyakit riak, kita mujahadah. Allah tak redha. Bila mai kedekut, terus bagi. Bila mai rasa perasaan kedekut, terus bagi. Barang siapa membagi apa yang dicintai di jalan Allah, Allah akan ganti yang terbaik. Kemudian apa lagi? Bila mai penyakit, amal soleh, tahajud, maafkan orang. Ini cakap ceramah senang cakap. Bila kena tu, silaturahim. Kita orang yang mula beri salam. Kita mula minta maaf. Lagi satu penyakit ada, maha bahaya punya penyakit. Ego. E-G-O, ego. Apa pasal aku nak pergi minta maaf? Aku betul apa? Tapi Nabi kata apa? Orang yang memulakan salam itu dia, Allah muliakan dia. Tak rugi. Kita mula-mula minta maaf ni kita tak rugi, bukan jatuh darjat kita di sisi Allah tinggi ada. Ini yang suami isteri ni. Bagi tahu ke isteri-isteri hampa, jangan ego sangat. Kamu mengalah dengan suami, itu syaitan namanya. Tak masalah, tapi isteri mengalah sikit, isteri tak apa-apa, dapat pahala. Suami giving pun dapat pahala. Giving dengan majikan pun dapat pahala. Majikan giving dengan staff pun dapat pahala. Asalkan bukan giving benda-benda prinsip agama. Ya. Dan saya nak ceritakan orang yang beruntung ni, Nabi SAW bersabda, antara boleh menghilangkan penyakit dengki ni, bila kita tengok kejayaan saudara kita, bila kita lihat kebahagiaan saudara kita, kita angkat tangan, kita doa, ya Allah, Engkau kekalkanlah kebahagiaannya, Engkau tambahkanlah kebahagiaannya. Maka Allah juga hantar surat malaikat untuk doa untuk kita, untuk kamu begitu. Kalau kita amal formula-formula Nabi, umat Islam lama bahagia dan maju dan kuat. Tapi kita jauh daripada Nabi SAW. Terutama sekali nafs, tazkiyatun nafs. Kita lebih mementingkan fiqh, wudu kita cermat, tajwid kita cermat. Kita menekan tajwid Quran, bagus alhamdulillah. Tapi kita jangan lupa roh Quran. Hari ini kita meletakkan diri label dan kulit sangat. We emphasize the outer. We emphasize the external more than the internal. But the one that Allah sees is the internal. Mudah-mudahan Allah memberi kita kekuatan dalam kuliah terakhir kita, dan kita sudahi dengan kuliah subuh tentang pembersihan jiwa, dan kita doakan satu sama lain Allah memberi kita kerahmatan, keberkatan, keredaan, dan Allah jadikan kita semua VIP nanti di akhirat. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita smart tag di akhirat. Allah memandang kita di akhirat. Allah jadikan kita orang istimewa, dilindungi dengan pakaian di akhirat dan dimasukkan dalam syurga tanpa hisab. Sesungguhnya kesengsaraan di padang akhirat ini kita tidak dapat bayangkan. Kita doa, walaupun kita tidak layak, Allah memberikan kita layanan VIP dan dimasukkan ke syurga bersama Nabi SAW. Subhanaka wa hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Thank you for watching this video. Please like and subscribe to IPSA channel.
to support our dawah efforts. Jazakallah khair.